Le paradis des artichauts. Les scientifiques veulent toujours tout expliquer, mais parfois les choses ne se passent pas tout à fait comme ils le croient. L'artichaut est prince de Bretagne, c'est bien connu. Il se dresse fier et conquérant et appartient le plus souvent à une armée vaillante qui occupe un champ. Un champ de bataille? Mais non, un champ de bravoure. Bravaour, de bel or en breton. Car l'artichaut est l'or vert du pays de Léon, le pays des conteurs, des bardes, des sonneurs et des cultivateurs, tous ces beaux métiers de poètes. Et à Cléder, il y a parmi tant d'autres un champ d'artichaut, un tout bête champ carré, avec des tiges alignées au cordeau. Mais non, un champ à l'image des Bretons, voyons. Chaque artichaut choisit son petit espace, et son voisin ne doit pas le déranger, lui faire de l'ombre. Oui, c'est vrai, l'ombre est un peu rare par ici, parce que pour avoir de l'ombre, il faut avoir du soleil. Et là, comment dire, passons à autre chose. Les soldats artichauts sont assez individualistes. Chacun a sa personnalité et se plante où il veut, comme il veut. Qui à l'abri d'un gros rocher, qui près d'une fleur, qui au bord de la route pour regarder passer les nombreux cyclistes bretons qui luttent contre le vent fou, à navelle folle, et qui, gentiment, au milieu du champ pour faire causette, et peut-être, on n'en est pas sûr, dire du mal des voisins. Les artichauts vivent ainsi leur vie. L'un devient très grand, ambitieux, curieux. Il se dresse si haut qu'il peut voir la mer au loin. Tel autre, plus timide, reste caché derrière son rocher pour se raconter ses histoires de lutins. Un autre encore, à force d'encourager les pédaleurs du dimanche matin, a sa tige courbée au bord de la route. Et celui-ci, qui se croit glorieux et en est encore plus ridicule, à côté du menhir, on chahute parfois, les jours de grand vent, on rit, on boit, on déguste alors le nectar local, une petite pluie très fine que l'on absorbe goutte à goutte et qui est bonne pour la croissance. On ouvre grand les feuilles pour montrer que l'on respire le bon air pur lorsque le soleil paraît. Et parfois, les demoiselles artichauts montrent leurs petites fleurs au monsieur artichaut d'à côté, qui maintient alors fièrement sa tige bien droite. Bref, on s'amuse tous ensemble, comme savent le faire les Bretons. Mais justement, pourquoi l'artichaut pousse-t-il si bien en Bretagne, messieurs les scientifiques? Est-ce à cause de la fertilité du sol, du sable qui se glisse sous les racines, des nitrates ou autres cochonneries? Non pas. Ça, c'est du breton. C'est parce que la terre de Bretagne a une âme, et que l'artichaut lui aussi a une âme. L'artichaut, très croyant, communie avec la terre de ses racines. Dès qu'il entend quelqu'un parler breton, il vibre. Sa tige transmet des ondes à ses feuilles qui deviennent alors plus pointues. Et ces ondes s'intensifient d'artichaut en artichaut, deviennent des sons, comme la musique du vent. Vous savez, ce si vaillant vent breton qui fait chanter les cordes des harpes durant leurs heures de repos. Et ces sons inspirent les poètes bretons, qui sont partout, l'un à vélo, l'autre sur son tracteur, un troisième sur son rocher, un dernier dans une belle voiture, où il y a toujours un petit baiser d'âche pour retrouver les amis et parler du pays quand on s'en va à l'autre bout de la France, ou même plus loin. Pourquoi pas jusqu'en Espagne, par exemple, où poussent les cousins artichauts, sympathiques, énergiques, fiers aussi, tels des conquistadors, mais quand même moins savoureux. On ne les visite que lorsqu'on y est obligé, cela. Car on est bien sur le sol de Léon. Pourquoi aller ailleurs?
Ah, c'est vrai, il y a aussi un pays de Léon en Espagne, et il y a même un Finistère. On s'y perd. Et les belles ondes, propagées par les vents, sont collectées par tous les rêveurs, qui les transforment en musique. Telle deviendra Gavotte, telle Pline, la petite Guillerette sera la ridée, celle qui ne sait pas s'arrêter, qui en veut toujours plus, encore un tour, sera transformée en Andro. Celle qui compte bien jusqu'à 3 en Hunterdro. La coquine qui se cache se transformera en dérobée. Et on ne vous dit pas tout, parce qu'il faut bien s'endormir à la fin de l'histoire. Et les artichauts vivent ainsi heureux, apparemment quelconques et insignifiants, les touristes ne les remarquent même pas toujours. Quelle erreur! Un beau matin d'été vient le temps de la grande mutation. Le cultivateur passe avec son tracteur et zouk, toute l'armée vaillante se fait couper la tête. Aïe, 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 ça en fait des morts. Elle est triste, cette histoire. Mais non, en langage vache. L'artichaut malin a décidé qu'il avait assez vécu sous les nuages et qu'il voulait aller voir là-haut si le ciel est vraiment bleu. Cela lui est arrivé de le voir, ce ciel d'azur, mais pas forcément de façon durable. Et il y a même quelques générations d'artichauts qui doutent encore de son existence. Donc, le chef des artichauts, vous savez, ce grand orgueilleux qui avait la plus longue tige en plein milieu du champ, celui qui tenait à avoir vue sur mer, eh bien, il a concentré les ondes sur la ferme et a dit aux paysans qu'il était temps de conduire toute l'armée au ciel. Bon, d'accord. Au début, ce n'est pas très agréable. On est tous entassés en vrac dans la benne. On est secoués, puis rincés énergiquement. Il faut éliminer les petits vers et autres passagers clandestins. Puis, c'est le camion, bruyant, polluant, et on se retrouve au marché de Saint-Paul, ou à celui de Cléder, ou même de l'Esnevin, et pourquoi pas au rayon légumes de l'hypermarché, voire jusqu'à Paris, ou même plus loin. Parfois, ayant été trop méprisés, les artichauts se rebiffent. Ils demandent aux paysans de les déverser sur la route, pour respirer un peu, et pour que les responsables du pays prennent conscience de leur valeur. Non mais... Et après, lorsqu'un quidam quelconque, ou par chance un très bon restaurateur a acheté l'artichaut, l'histoire semble de plus en plus triste. Il va finir bouilli tout vivant dans une assiette. Mais non, en langage quélec. Enfin, un peu, oui. Mais ce n'est pas triste du tout. L'artichaut est fier, gentil, bon, noble. Il est parfois appelé le légume du pauvre, car il y en a encore plus dans l'assiette après qu'on l'a mangé. Et un jour de pluie, pas besoin de télé ou d'internet pour s'occuper. On en mange en famille et hop, une demi-heure de passé. Comme dans toutes les familles, tous les artichauts sont égaux au départ, mais après, celui-ci finira dans l'assiette d'un petit garçon qui ne l'aime pas. Il n'a encore que ses dents de lait. Et justement, la belle incisive de devant, qui devait racler la feuille, est partie chercher la petite souris. Celui-là sera cuisiné à la grecque, avec plein de bonnes sauces tomates et un agneau fondant, savoureux. L'Ancou, la sorcière de la mort, qui n'a pas très bonne réputation en Bretagne, celle qui fait changer de monde, fait passer de vie à trépas, l'aura accompagnée délicatement. Il aura enfin pu se baigner une fois dans de l'eau chaude et même bouillante à la belle couleur, ce que tous les Bretons n'ont pas forcément eu la chance de savourer. Tel autre finira avec ses frères et sœurs en pièces détachées dans le grand saladier d'une famille nombreuse. Et ensuite, zouk, direct la poubelle ? Mounou, en langage de loup. Enfin, un peu, oui. Les feuilles et le foin, les petits cheveux blonds qui les particularisent si bien s'en vont à la poubelle. Mais l'âme s'élève, poussée par la vapeur de la cuisine, car l'artichaut, on l'a dit, a une âme, comme sa terre natale.
et son âme s'élève, et hop, la voici déjà au-dessus des nuages. Et oui, tout là-haut, le ciel est bleu. Stop, chauffeur, stop! Si on va trop haut, on va se retrouver dans le noir sidéral. Or, les artichauts sont venus chercher la lumière. On est heureux tout là-haut en famille, car tout le monde se retrouve. On s'assemble, feuille à feuille, les petites particules d'âme se regroupent pour former de tout petits nuages, puis de gros, de très gros, parfois même noirs, lorsque la famille entière est reconstituée, avec tous les cousins à la mode de Bretagne. Et on parle alors du pays, tout en bas. On voit la côte des légendes, ses rochers, ses voiliers et ses champs, parfois tout nus, parfois habillés, les uns avec de belles fanes de carottes des sables, d'autres avec nos petits cousins, les choux-fleurs, dans leurs robes blanches fractales, ou encore avec des échalotes, de l'ail, ou tout ce qui est bon pour la santé des petits Bretons. Et là, on parle de la pluie et du beau temps. Tu te rappelles, Armel, ton champ était là, juste en dessous. Et toi, Nolwenn, là était ta ferme, Antigüen. Et on rit, on en pleure de rire, de s'être retrouvés ainsi. Et ces pleurs, ce sont les fines gouttelettes qui tombent doucement sur les champs, qui accueilleront nos enfants artichauts qui naîtront au printemps prochain. Et que ces abrutis de touristes appellent le crachin, alors que ce sont nos larmes de joie, la joie d'être restés entre nous, entre Bretons, et d'avoir eu une place au paradis, herbe radeuse, juste au-dessus de nos terrains de jeu d'enfants. Ça vaut bien une petite larme, non ? On se resserre alors une petite larme de chouchen, de bière bretonne, de cidre ou de jus d'artichaut.